An episode in the Lady Landing saga. We acknowledge the presence of Honorable Annalisa P. Gonzalez Kwan, Mayor of the Municipality of Giwan; Honorable Veronica Cabacaba Ramirez, Vice Mayor of the Municipality of Giwan; members of Sangguniang Bayan of the Municipality of Giwan; Lieutenant Colonel Riza May A. San Agustin, General Staff Corps, Philippine Army, Commanding Officer, 502nd Combat Engineer Battalion; Police Colonel Ernesto Macasel, Provincial Director of Eastern Samar Police Provincial Office; Honorable Virgilio C. Loyola, Barangay Chairman of Barangay Suluan; Honorable Cesario M. Labutap, Barangay Chairman of Barangay Sulangan; Honorable Tomas L. Sumoray III, Barangay Chairman of Barangay Ngulos; Honorable Jacinto G. Gapati II, Barangay Chairman of Barangay Baras; Honorable Teresita D. Iben, Barangay Chairwoman of Barangay Pagdamitan; Dr. Joel Joseph A. Cabides, MNSA, Regional Vice President of Veterans Federation of the Philippines, Sons and Daughter Association Incorporated of Region 8, and our guest of honor and keynote speaker, Congressman Christopher Sheen P. Gonzalez, representative of the Lone District of Eastern Samar. We will now begin the ceremony. Ladies and gentlemen, the national anthem of the Republic of China. The national anthem of France.
The national anthem of Australia. The national anthem of New Zealand. The national anthem of Canada. The national anthem of the United Kingdom.
the national anthem of the United States of America. The national anthem of the Republic of the Philippines. Honorable Annalisa P. Gonzalez Juan, Mayor of the Municipality of Giwan. Honorable Veronica Cabacaba Ramirez, Vice Mayor of the Municipality of Giwan. Members of Sangguniang Bayan of the Municipality of Giwan. Honorable Virgelio C. Loyola, Barangay Chairman of Barangay Suluan. Honorable Cesario M. Labutap, Barangay Chairman of Barangay Sulangan. Honorable Tomas L. Sumuray III, Barangay Chairman of Barangay Ngulot. Honorable Jacinto G. Gapate II, Barangay Chairman of Barangay Baras. Honorable Teresita D. Eben, Barangay Chairwoman of Barangay Pagnamitan. And Dr. Joel Joseph A. Cabides, MNSA, Regional Vice President of Veterans Federation of the Philippines, Son and Daughter Association Incorporated of Region 8.
Bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyong ibigay. Unat ang tanan na lagi kang pag-iingat, ang laya mo'y kabantayan, Pilipinas kong mahal. This ends the wreath-laying ceremony in commemoration of the 81st anniversary of Suluan Raid in Giwan, an episode in the Lady Landing saga. May we invite all the guests to a short program. Hay kasigugiwananon, hayo nga tanan po, maupay nga aga. Hinaliwat kita, hininga pagselebrar, iton aton sinisiri nga Suluan Raid. We have been celebrating this for so many, and every year for so many years. Kay ano nga nagsa-celebrate kita? It reflects the courage and patriotism
of Filipino fighters during the war, especially our veterans whom we thank for their services until today, and the ordinary men and women untrained in combat but still chose to fight, such as the ordinary Suluanons who served as guides and informants and fighters themselves, or those Filipinos who manned the pamboat and the baluto to go to Suluan to help their fellow Filipinos. This is the reason why we are celebrating. Our ancestors, men and women of Suluan, they may not be found in history. They may not be found in history books. Their brave deeds contributed to secure the freedom of our nation. Their valor echoes even to our generation. Suluan is a very important name and a very important place in our history. It played very important role in international history, such as the Suluan raid and the Suluanons na binulig kan Ferdinand Magellan tira nanginginahanglan hinbulig. Yan na nga adlaw, we remember them as heroes. The Filipino, the Suluanons, the veterans who are here and those who have passed. May all this be part of what and who we commemorate during the Suluan raid. That remarkable Filipino valor noted in service to our community. And we also celebrate today to remember events and people who made us proud as Filipinos. We will never get tired. Diri kita bubutlawon hit pag-commemorate hiton Suluan raid, especially this time nga it aton image, the image of the Philippines and the image of our leaders are so tarnished because of so much corruption in government. While I was singing the Philippine national anthem, I was almost teary-eyed, maya-aya, considering that it ginaagian hit Pilipinas yana because of our leaders who are only for themselves. Diri na diri na hinunumdum, diri ginbubulig hit era mga plano at Filipino people. Labi na gud itsugad ha aton nga aanhi. Our country, our leaders are tarnished. And celebrating this kind of event nga nagpapahatag ha aton hin pride, kinahanglan naton iniyana. Ibutang naton hit aton mga huna-huna ngan aton mga kasing-kasing. Our country is at its lowest now, and celebrations like this can give us hope and reflections. It will bring us up that once upon a time, our country stood tall and proud, that our country, especially Suluan, played a big part in the liberation of the Philippines and ending the Second World War. May today remind us all that we Istihanons, Giwananons will endure ngan magpapadayon paghatag hinmaupay nga dungog hiton aton nasod nga Pilipinas. Kita nga mga Giwananon, let us all hold hands together para mapadayon iton paghatag naton hinmaupay nga dungog ngadto hiton aton hinigugma nga giwan ngan hinigugma nga Pilipinas. Haiyo nga tanan nga anhi labi na gud iton aton mga bisita, labi na gud it aton mga veterans. Your presence means so much to us. Damo po nga salamat sa iyo, and I welcome you all to Giwan, and I welcome you all to this event. And if you have time, you can go to Kalikuan, you proceed to the center of Kalikuan Island because we are celebrating today the National Surfing Competition. Welcome! Salamat ngan maupay nga aga ha aton nga tanan. Thank you so much, Mayor Annalisa P. Gonzalez Juan. Now,
Let us welcome Lieutenant Colonel Riza May A. San Agustin, General Staff Corps, Philippine Army, Commanding Officer of 502nd Combat Engineer Battalion for her commemorative message. A round of applause. To the Honorable Christopher Sheen P. Gonzalez, the Lone District Representative of Eastern Samar. To the Honorable Annalisa P. Gonzalez Guan, Municipal Mayor of Giwan. To the Honorable Veronica Cabacana Ramirez, the Municipal Vice Mayor of Giwan. To the other honorable members of the Sangguniang Bayan of Giwan, other officials, to my fellow officers and enlisted persons of the Armed Forces of the Philippines, as well as our counterparts from the Philippine National Police, headed by the Provincial Director, Police Colonel Ernesto Macasil, to our brave veterans, and most importantly, to the proud people of Giwan and the entire Visayas, maupay nga aga ha inyo nga tanan. It is a profound honor to stand on this hallowed ground. As a representative of the Philippine Army, I stand before you and not only as a battalion commander, but as a Filipino soldier, humbled by the weight of history that unfolded in this place. 81 years ago, the calm of the Suluan Island was broken not by the sound of waves, but by the determined footsteps of brave liberators. Soldiers from the U.S. 6th Ranger Battalion landed with a clear and critical mission to silence the enemy's eyes and ears, and to pave the way for the great fleet that would soon arrive. It became the Señales. It was the first spark of hope for the people of Samar and Leyte, who had long endured the hardships of Japanese occupation. It marked the beginning of the end. The message was clear. Maupay na. Umabot na ang panahon. MacArthur was coming. Freedom was coming. The success of this operation was not only a triumph of courage, but also of cooperation. Our local guerrillas, perhaps our lolos and lolas, played a vital role through their deep knowledge of these seas and islands. This victory was not merely an American victory. It was a shared triumph, a Filipino victory. That is the spirit that we commemorate today. The spirit of Baganihan and the spirit of Pagdinuligay. The soldiers who landed had it here. The people of Suluan who welcomed liberation had it here. And we, as modern day defenders, must continue to live by it. My fellow Filipinos, the story of the Suluan raid serves as our guia. It teaches us that even a small, focused action can change the course of history. It reminds us that defending our land is a sacred duty shared by all citizens, and it affirms that the bond between the community and its soldiers is unbreakable. To the people of Samar and Leyte, your courage is legendary. Your resilience is enduring as the waves of the Pacific. We, your soldiers of today, draw strength from your legacy and gratitude from your sacrifices. Yet, our appreciation must go beyond remembrance. We must honor their heroism by preserving the peace they fought for. Ito ang hamon sa atin. Panatilihin ang kamurayawan, ang kapayapaang ating tinatamasa ngayon. Let us never forget the lesson of this place. May the story of the Suluan raid be passed from generation to generation, remaining up
to stand firm for what is right, to defend our sovereignty, and to work hand in hand for a peaceful and prosperous life. Dinhi Hagiwan, nga kun diin nagtikang ang katalwasan, may we always be worthy of the sacrifice made here. Damo nga salamat ha iyong tanan. Mabuhay ang mga tagagiwan. Mabuhay ang Samar ug Leyte. Mabuhay ang Pilipinas. Today we come together not merely to recall a date in our history, but to realize the spirit of courage and sacrifice that has defined the people of Giwan and indeed the entire province of Eastern Samar. The Suluan raid of 1944 stands as one of the most momentous episodes in the saga of Philippine liberation. It is a story that began right here in the farthest reaches of Eastern Samar, where the first sparks of freedom against Japanese occupation were rekindled. Before the Battle of Leyte Gulf and the famous return of General Douglas MacArthur, it was in Suluan Island where the Allied forces first set foot, guided by the light of Filipino bravery. It was here that hope landed upon our shores. Just by reading this message, maroon ka mo, nare-recall ko pirmi. Kada tuig nga nagkakamayada kita hin selebrasyon, hini, Suluan Raid, nagko-commemorate kita itong Suluan Raid. Pero minasunod dito natin huna-huna nga ang nga tanan nga mga nakipaglaban, ang nga tanan nga inato nga naging hero naton din hihen probinsya Eastern Samar from the whole region 8. Pero natin hira tinitingala din commemorate naton hira every year. Pero you know what I am thinking, ano takinin mo na huna, after the commemoration every year, what's next? Ano ito na hinanabo? Human natin din mga ngaraon, din magbuburublag. Human natin din magbuburublag. Tapos, ito na hinanabo, nga mahulat na naman kita itong masunod na tuig. Tika na natin pag-congressman hana probinsya Sinarangan Samar, damo itong akon din tikin halubilo nga mga representative yung kadilain ng mga lulugar. We are 314 and now nadugangan ng tulos 317 members of the House of Congress. Hakada pag-istorya, iba-iba ang mga topic. Hakada paghaharampang, iba-iba ang mga topic. Pero, hira, naghihimo nila kalugarin ng history. Kita, mayada natin history. Pero kung imo susubayon, mas mamag-upay, ngan mas significance itong history. Itong region 8, especially itong province of Eastern Samar. Hanakong pag-attender, Balanghiga encounter, commemoration of Balanghiga encounter. It's the same feelings na akong inaabat. Kauhuman hini nga atong pagkatitiro, kauhuman itong atong selebrasyon, mga ngaraon magbubublag, waray na. Ita kung kirelpot signon, hangatanan na hinabo, hang Pilipinas, pero may involved, mag-upay ng mga nanghitabo, ang Pilipinas, nakuha nato ng freedom, kaparte ang Eastern Samar, kaparte ang munisipyohan Giwan. Pero, inin pag-aabot itong history, pag-aabot sa Manila, dahil diri nga ni kita na nihingaranan. So, permi ko ginre-recall, hanya na, hanamon break, pahuman, hanamon budget deliberation, nagsiring ako na akong kalugarin. Sunod, mapag-abri itong Congress, I will see to it, akong panginginanuhon, mag-privilege speech ako
Hini nga mga lugar nga sugad hini dinhi nga aton din ko commemorate na Suluan Raid, Balanghiga, encounter, it aton humunhon iton ng Ferdinand Magellan, akon ini igdada ko itakon boses dito itosod Congress kung kay ano nga waray tatagi hindako nga doon. Parte iton history iton Pilipinas. Ano't pinagkaiba ta sinaringali kanina kan General Joel Cabides. Ano na pinagkaibahan o nga panahon hiton Subic. Ano na pinagkaibahan o nga panahon hiton ano ito ni Usad Subic? Clark. Nasirinihis General Joel Cabides kanina siya mamaupay pangani iton ang giwan. Han nakalabay ng mga panahon. But why is it now? Pag-aabot iton tourism, pag-aabot iton erostorya, hirala ito nang hihingarangan. Kabataan, hakurihidor. What about giwan? I know, before pa, even the first term of Mayor Annalise, bata pa ko, na-eskwila pa ko, iya first set ng pag-mayor. Termini niya, hindi dinasig. Termini niya, hindi dinako. Also, my father-in-law, Congressman Noni Luban, hindi din ako, ang panahon ni Governor Ambil, hindi din ako. Pero siguro, diri pa naabot itong atong boses, diri pa natin kinikilala. Akong pag-abat, this time around, that we have social media. Ngayon pwede kita makapagyakan na kongreso kinahanglan, bation itong boses ngayon magkamayada na yung significance nga dako nga parte itong giwan, itong history, itong bugos nga Pilipinas. Pero di ko ini kinukulawan. Ngasing ako, yan na nga tagagiwan ang nagdaugin pagka-congressman. Mas mamanamo, itong mahibabaruan itong history. Ngan mas mafe-feel itong atong mga kasing-kasing. Nga hiton aton, especially hiton aton kasing-kasing, kay taga-dinhin man ako, bisan lang akong mga kaapuy-apuyan. You know what? Every time that we commemorate Suluan Raid, Magellan Landing, ito na inanabo, hikita naglilipay. Pero you know what? Ito natin mga forefathers, ito natin mga ancestors, nagkikinurulaw haaton. Hindi yan ang generation. Ano na dawla ini, iton aton ira maupay, nga hingangagtuan, nga hadto mapanahon, nakipaglaban naman kami. Ikimpakilala namon, anamon kalugaringon, nakipagbisog kami, nawara na kami kalibutan, nagkupulaw yan na aton. Iton nga aton mga forefathers, kung ano itong kabutangan, haniya binayaan, but still the same, like this. Siguro ko, I will ask the Department of Tourism nga magkamayada naman la dako nga pagkilala hiton aton probinsya at sinirahan ng Samar, especially hiton munisipyo hiton Giwan. White Russian, sila pa ngayon, nangangalimtan ko pa. Ginadagkui nga mga simbolo nga naiabot, nga nagpakilala ang lugar, han panginginahanglan, han kalibutan, nga kundiin, dinhi han Giwan naging part ng history, nga dako nga butang, nga itong Pilipinas, nakilalan bugos ng kalibutan because of Giwan. Mamagmaupay, may da naman liwat, Bagyo, diri ganyan ni Giraoti, pero naging kilala. Pero why is it that after itong sugad itong mga higayon, nawawaraan ta na ano man itong benepisyo itong Giwan like this? If we will invite other dignitaries from Manila or even outside the Philippines, mga foreigners, sigurado ako namakan ito na aton. Pero you know what? Tama si ni General Joel, it all depends on the availability of the fund. Pero how can we access the availability of the fund? By the way, ipadre nga yan, wala ko pa acknowledge. Ipadre tayo, pinakad ay sinagmisa kanina. Padre, sorry, ada ka pa? Oray ko ka. Nalisa nga pagpagina ka na din, inuupayan na pa duma ako. Pasensya na ha. Hiton, as I have said, it all depends on the availability of the fund. Pero how can we access funds?
nga diri nga kita kinikilala. I am challenging you all, mga Giwananons all over Eastern Samar. Buligi ako niyo, ako nini igyayakan a Kongreso. Ako nini iglalabi a Department of Tourism. Even hiton nga tanan nga ahensya hiton gobyerno para kita lingion panginanuhon. Kay kung kay ano nga may ada ala nira panginhinanglan, sorry to say, sad to say, asyala iton ira hinunundo. Before the budget hearing ended, one day, the congressman no nag-courtesy, former candidate, senador Gibo Tsudoro, the National Defense Secretary. Nag-courtesy kang Congressman Nonoy Libanan, being the minority leader of the House of Congress. Nauriyan akong pag-abot. Pagsunod ko, opisina ni Congressman Nonoy Libanan, natapuha akon his Secretary Gibo Tsudoro. Nagyayakan niya, sinaring unahon akong taniya, igindada ko niya, igindadasig. Nga we will nga lang kuno improve your runway because we will use it kaya na may added threat iton Pilipinas. So they will improve iton aton runway, iton aton airport. Ira na naman linilingi iton airport, iton Giwan, tigamitera. Di at maara man na kinabat. Mixed emotion ako. Malilipay ba ako or masusubo? But let's make this as positive. Kulawan natin terming positive. Kung may ada sugad ito ng pagkilala, let's make it as an advantage for us. Let's do it. Kung nasya man, tika ni nga wira, nga ako kulawan or gagamiton ito natin airport, may ada natin local government. Kinanglan maging seryoso kita. Ngayon kinanglan ipakita natin haira nga diri na kita magpipinakaubat-ubat. Kinahanglan ipakita natin nila ano man itong kabubuwason daman itong mga tagagiwan. Ano man itong magiging maupay, ipapakita o rigahatag itong mga Giwananon. Kay masiring naman ako para akon, ikaduha na naman ini nga pagkakataon, tapos nangihingalimtan kita. I think this time around, kinahanglan mahipakita natin nga kita mag-aram nga nakakaintindi itong mga taga-Eastern Samar, itong mga panhitabo. Dako ini nga bagay, kung may ada man maabot nga awa ato nganhi, nga mga taga-national government para pag-upgrade or pag-gamit nga haw hini nga aton airport. Siguro man diri maraot pakipag-dialogue, pakipag-istorya, ano pa itong kaupayan nga makakaabot ng haamon. Ginawa si Balanghiga last month. I told Han Municipal Mayor, ngayon mga municipal officials, pati ang mga tao, nga let's join hand. Ipakita naton nga kaya naton itong kaya itong iba. Gawas itong Eastern Samar, gawas itong Region 8. Ano napansin niya na? First term ko sa congressman, first time ko nga nag-attend in budget deliberation na Congress. Nga nakadako plenary. Kanya-kanya hinbak daw ang mga congressman, ang mga representative para ighambog, para igrepresentar ang iratag sa mga probinsya, ang iratag sa mga distrito. Pero nagpipinamati ako, para pareho dapitin, keralaan naghihingi mo nga mag-upay ang ira history. Pero para haton, giupay ito naton history ngan may kamatuuran, significant, dako nga bagay han Pilipinas, pero kaya ano nga diri dinhi kinikitaan or dinilingi manla. Kung may ada nira dito, example, itutok nira of the pie, 100%. Ubos ato Luzon, ito 95%. Pag-aabot nga niya Visayas, lalo na pa kanina Eastern Samar, halos tag 2% na laitira pagkikita. Titihay-tihayan na kita. Pero this time around, that I am your representative, I will make sure of it nga properly represented itong Eastern Samar nga akon igdadasig, akon igpapakita hera nga mas mamaupay itong Eastern Samar itong ibang probinsya itong bugtos nga Pilipinas.
liwat mag-report tayo. Kung ano na itong yung binuhat, hanya na ang nakalabay nga budget hearing. Just recently, nahuman ang budget deliberation ng Congress, na ipasa natin ang House version amounting to 6.7 plus trillion ang House version. Naging kaparte kitahan pag-approve nga naku binuto sa kuhin oo. Kaya no, nagkikinahanglan itong Eastern Samar hin budget, nagkikinahanglan itong atong mga tao hin mga bahin budget nga maupay nga representasyon. So just by looking at the budget, maupay man nga mag-upay man ang kahimay tungod ang mga nangyarabo nga diri maupay ang 2025 siring nira na ninarabo. So yan nga 2026 mas naging detalyado ang pagpreparar ng among ginaprobar ang budget ng 6.7 trillion ng bugos sa Pilipinas. At the 6.7 trillion, ginsigurado ko nga makakakuha ang Eastern Samar hintama nga budget nga makakabulig itong katawhan ang SNSP. Nga na akong liwat karoy sumathayo. Ini nga nagkikinaabot ng mga issues regarding yung mga flood controls nga luckily ito yung mga representante nga taga-este dere ini bulig. Kaming congressman noon ulibanan di kami bulig nga pagka ng mga flood controls. Kung pa itong guided ito na Holy Spirit ng terminasin ba kay dirit na titintar. Wara namon aray kami iton, dere kami iton bulig. Especially ako, kay bago pa man ako. Pero bisan pa ako, aada, amara magkintininuyaw, dere ako iton mabalo. Hindi yan ang panahon na na-approve natin na natin budget. Ginadamo yung mga infrastructure, itong magkakadatong ng Eastern Samar, especially din aton na southern part. Tungod kay, maaram naman kamo, nga kinukalawan natin itong panginginahanglan, itong southern part, especially so itong given Eastern Samar. Pero diri ko na itong pagtatag-usaon. It ako na lagi upay na iyong news. Before the end of the budget hearing, gintagan kami kay Congressman Nonoy Libanan being active ang pagpartisipar, ang pag-deliberate ang budget. Gintagan kami hin 300 million pesos nga extra hanamon budget, and I am proud to say that 250 million of the 300 million igin kada na naton han 69 kV line han isamel ko para diri na kita mag-brownout and diri na kita mag-low voltage. Han patron ng giwan tulo ang naruba nga akong TV. Ginuhulugan ko padaman ato ang dako ko nga TV. Pag-ubos ng kuryente, nag-araso ang mga saksakan, upod ang akong TV. Nga, ginihinulugan ko pa, tulo pala kabuok ko na insurance ito, kaya tulo pala kabulan yung ginihinulugan. Ipapakayaan ako pati na. Usang aircon, na ako napalit at takluban, na akong pagsundo, nga usang electric fan, wala sa tayo electric fan, kay dati pa ito, may hanad ko. Ini nga, TV na akong problema. So, gintalinguha ko, we have now 250 million itong problema. Ini nga, isamil ko nga, pero kita low voltage, din south. Nagbutang kita ng 250 million to improve han line, han isamil ko. Gimbuligan liwat nato ng isamil ko. Pag-improve, hini nga, terminera ng gradinason. Nga ini kuno nga wire tikan di nga southern tikan na kinapundan nga tikan dito may lawaan di nga area nga diagiwan magnipis na kuno iton wire galaw nga sing tagay semen ko diri kuno nira kaya balyuan or diri kaya itong ira budget. This time around naging butang naton and 250 million para i-improve ini nga 16 kV line. Diri na mayroon magpinanimong rason nga maglulo voltage kaya paniniluong ko pa na mahirang laksi. Kaya siya man naniraging sisinirin. Ay kami nga Congressman Nonoy Libanan, actually it is Congressman Nonoy Libanan na nakahuna-huna yung suga dito kay siyempre sa district congressman itong paghatag diretso itong budget diretso ma itong asa ikong tinatawagan. Para kung nung yung Congressman Nonoy Libanan, kinantok diretso kan kung Nonoy, di extra naton. Naman niya, kung natong tunuhay mo, kay tagagiwan ka man,
kinanglan umabat ni Tagagiwan nga nag-congressman ang Tagagiwan ibutang iton nga pagtaga-kuryente para diri na kuno maglino voltage. Ang remaining nga 50 million kay 250 pa man la. Ang remaining nga 50 million igimbutang naton ha Eastern Samar State University para maabrihan na ang College of Medicine magkamayada na mga doktor ng mga taga Eastern Samar nga aanhila maeskwela ha Eastern Samar State University. Hopefully, yan nga January, makapagtikang na haburongan itong College of Medicine. Napunduhan na namon ng Congressman Nonoy Libanan ng building. Ang mga facilities, napunduhan na liwat namon ng Congressman Nonoy Libanan. Ang remaining nala ang PS, ang panwindo, ang mga instructor, ang mga iba nga kinahanglan o other operational expenses. So, the remaining 50 million, yadto ito niya na. Pero the rest, na ako nagkadadara, nga nihihan natong probinsya, di na magtitinag-usa, kay bahin kita hiabtan, hingkakurulpun. Karoy ko nala, i-assure iyo that this representation, ini nga yung padara, Kongreso is doing his job. Abot akong makakaya, ginbubuhat ko po itong akong kalugarinon para man like mga tagigiwan sumiring nga waray pagbasol. And bugos ng Eastern Samar sumiring nga waray pagbasol. Nga ako na rin piling nga representante. Rest assured nga itong province of Eastern Samar susiring ko pa, abot ito na akong makakaya. I will do my best. Since given a chance again to be in a public service, I will do my best para itong mga tao, itong probinsya at Sinarangan Samar. Damong salamat na nagkirita nga ako kita yan ha. Damong salamat na natagan ako ni gayon nga makipagharampang ha iyo nga iini ako yan na natubang ha iyo kumo iyong ahaw serbisyo publiko, iyong ahaw surugoon. Not being the mayor of Giwan, but the representative of the province of Eastern Samar. Damong salamat! Mabuhay itong Giwan, mabuhay kita nga tanan, tagan na kita hingras sa perihiton ng pagiging.